Ehi, ma sei bellissimo, sei! Un po' scemo, ma sei bellissimo! Eh? Ehi, cucciolo! Cucciolino! Ehi, ciao, bello! Calma, con calma, con calma, con calma, con calma, con calma. Adesso ti libero, eh? Eh? Sei un po' stordito. Sei un po' stordito. Guarda come cazzo ti sei messo, pesce, eh? Sei come paraboschi, sei! Un po' scemo, sei! Eh? Tranquillo, tranquillo! Eh? Adesso ti libero, eh? Guarda prendere te l'aglio e ti libero. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Ehi, hai un po' stordito? Ehi, hai un po' stordito? Ehi, tu ti libero. Ehi, mi siento. Non cazzo, eh? Tranquillo. Tranquillo.